tahun 2020. Dengan memanjatkan puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa, pada hari ini, Senin, tanggal 16 bulan November tahun 2020, saya, Ketua Panitia Pengawas Pemilihan Kecamatan Pacet, berdasarkan Keputusan Ketua Panitia Pengawas Pemilihan Umum Kecamatan Pacet nomor 006 Bawaslu .JB strip 01.23 HK .01.01 Romawi 11 2020 melantik saudara sebagai Panitia Pengawas Tempat Pemungutan Suara pada Pemilihan Bupati dan Wakil Bupati tahun 2020. Saya percaya bahwa saudara-saudari akan melaksanakan tugas dengan sebaik-baiknya, sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan yang berlaku, dengan penuh rasa tanggung jawab. Semoga Tuhan Yang Maha Esa selalu memberikan rahmat kepada kita semua. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Pacet, 16 November tahun